Özgöçe sargıstın toyunda görsetesin sayranda. En kıyın cumuş dep bilesin gölcek dep balık salganda. Oynoson silerdey esalvay düğünede vardık handarda. Öksügü joğuş intibet görüş gerek jalganda. Juda yaxşı ısık kön uqqanmın Özbek baylarda. Islık göl жақсы жұмақ қой уqqanmın Қазақ жандарда. Очень красивое озеро уqqanmın Орус Ивандарда. Çok güzel seviyorum ısık göl uqqanmın Türk tuğandarda. Al acabek ısık göl uqqan Arap imamdarda. Gördüm ısık göl başına giyip yaşaysın başkalar hıyaldangandır. Negizi jer var beken gölünde, mınavu kar kıranın töründe. Kasiyettin el var mı karga kelin elinde. Görüp geldin ısık gölündün gölünde. Görkümdü sonun sözdürü, göbelgin ayttın elinde. Öbür aydan kayraga, ısık göldün baylaga. Karam oldu kayraga, karak oldun doy baylaga. Görkümdü mayra elimde, al göl betinin doy aynura. Sayak pay aytkan manastın savına tete gelmestir saraltındın san mene. Alı kul bolon albastır akındardın doy argime. Gölümдөй taza karaçın ısık göldük dördün can dile. Halk üçün canın ayavaz geçe kasımdın kanday kaldırı. Havar bolson akiyan, abis bolson artında. Karaçı kasiyetty kaldırın. Mınavu kol çapkan eldim bir gezde şattuğusu bolçu mayrene. Irların avat dağımdangan tattuğusu bolçu mayrene. Kazaktan Kongo'da sık kölümün akkusu bolçu mayrene. Anday bolgon talantları jaralbayttıra kayrele. Mayran ecen jönünde manili sönün sözdürdü. Kanakey malın akılsan paydaley. Amansın bu karakolda akını luksa es algan. Mayrapamadır çok koda hoş oldur bayke harman. İlimdü çıkıp çaşları bul biyikdike bet algan. 4. kurstan okuymun Aytışka barat elem dep ben suranıp geldim dekandan. Albandap gelip bu jerge da ben bol boyun ek algan. Ay öyle. Karakol şarı barsın mı? Hakındar çıksan aldınadan alakan menen sez algan. Hakikat çındık birlik dep aldıga bastan göşörgün. Gölдөй жақшы kalkın barda jaman söz uqbas bötündün. Azırtı kestin oylosom alıstan gelgen leymandın da aldına şırdak töşölgün. Hayvale. Hazır gımbattap benzin kiçine unalar azayıp kaldı göçöndün. Dollardın basın asmanda da bul işler emes bekerden. Buncuk bas gölüm barsındı da hakikat çındık birlik depten aldıga baskan göşürgün. Barsındı şarım karakol
Oşo barısın çıdap ey götürdüm. Akıldın ümit canırıp da aydında solun canılık. En dağı geldim narından da merinin erge bağılıp. Ötkönde bolgon aytışta baş bayge berip uzatkanda anıda jaşı karınuk. Бүгүнда келдим байеке караколдой калтымдын ошо пейилдерине сагынып. Эми мен байкең айтайын анык белге эки акындын олтурган халык көрдү. 3 күн мурун нарынга кеткен элем үмүттүү агаларым чабыт берди. Karakolgon aytышка келем десем, эки көзүм жылдыздай жанып келди. Долондун ашуусуна кар түшкөндө aytышка келбестигим анык болду. Машинам менен торолуп жолдо калып, калган кезде байкелер чыйыкларын салып берди. Караколго aytышка келемби деп ойлогон ойлорумда жарык болду. Кар көчкүн ызгарды артка таштап, караколдун пейили алып келдиң айылды. Нурсултан агасынын шеригиндей устатым бар бекен, теги кимдей атайын алдыңарга келип калдым. Сөздөрүм болбосо экен төбүнүндөй, эң ааламдан айрапамдай келин барбы, көлдүктөрдүн эң ийкемдүү келининдей. Эшиктен аппак карга оролдуго, каракол калтыбыстын пейилиндей айылды. Ардынактын негизи арышы сенсин каракол. Жакшылыктын дүйнөдө барысы сенсин каракол. Эр жигиттин көөдөрүндө намысы сенсин каракол. Күркүлдөп аккан дайранын агышы сенсин каракол. Түбүртүү күчтү тулпардай түктүк эткен жүрөктүн кагышы сенсин каракол. Sen göldüktürdü maktayın, göldün ırdap alalı. Bayken işkarsın dep oydoymun, ar bir göldüktün talabı. Karakolga gelgende cıldızday büyük canalı. Jaman aytpa gölüme, aytılıp ketti gördüңөр agabızdın salamı. Öldü gana maktayбыз, öldü gana dаңтайбыз, ankeni göldüktürdün zamanı. Göldüktürdü maktayбыз, göldüktürdün zamanı. Kimdi maktaştı bile turbaylı gördüңөрgө balаны. Ооба göldü maktayбыз, бирок башкан о алтобулус калат каякта алардын унтуп калабы. Биздин Садыр Жапаров 7 дубанга шайланган, 7 дубанга башы байланган. Gödüçün emez albette bütün Kırgız elime kızmatın kıdat kaygan canım. Unutmaydın alacağın, sözlegen sıykır nerseken erten dişlep kalasın barmağın. Emin ısık göldük tuğanға tatıldasın tandayan. Mınalı Nursultan degen balanar, akındığı akınday. Arz asılındığın asılday, akındığın balandın argunun aytan Caşırbay. Silerde başçı şaylandı, cıttasa cıtı atırday, buyursa kızmatın kılat bakılday. Güyütün göldüktörü çok bolsun, buyursa gubernatırdın şaşınday.
Шындықтағы башқа екенбіз, футболға дағы құсабыз. Кейде Мьянма менен таймашы ұтылабыз, той ұтабыз. Бирок Тажикстан, Казакстан, Өзбекстандарды ары көрдөн жутабыз. Буюрса Челистен башчысы шайлапсың, халкым Челсини дагы утабыз. Сулайманов Алтынбек суырылып чыктың халкым деп, буюрса суу башына келипсиз, президент чыккан карачы туу башына келипсиз, жазыла турчу жарпым көп, агайын элге кызмат кылай, ардагымай байке халкым деп. Ысык көлдү карасаң, тоого дагы бай элбиз, сууга дагы бай элбиз. Анткени тоолор кыргыз атасы, суулар кыргыз энесе, төрөнгөн жанга бешиктей төрлөр жайлуу белесе. Өмүр кыргыз кемеси, көңүл кыргыз денесе, ортого салып кеңешкен ойлор кыргыз жебесе. Карачың апаларды карасаң, ай жүрөктүн элесе, кулабасын эч качан кыргыздын аппак той кемеси. Эми силерге айтар бир ырым, мынау карагайлы төрү бар. Байлыкты бакыт дегени бул жаңылышы кыргыздын, ал эми тагдырга таазим кылганы табылышы кыргыздын. Ал эми аалам кезип дүйнөгө агылышы кыргыздын. Бул жер бетин бийлейм дегени анык иши кыргыздын. Алтай менен Энесай сагынычы кыргыздын, анткени аскалар кыргыз азуусу, таштар кыргыз жазуусу. Өмүрдөн өмүргө кеттим дейт, өлүм бул кыргыз ашуусу. Андыктан силерге айтарым, бакпагыла кейишке, кызматың болсун өрүштө, таңдайың толсун жемишке. Жарпымды жасшы көлдүктөр, силери жашап жатасыңар бейиште. Нурсултан бензин кымбат дейбиң эмне дейт. Бул байлык дүйнө дегенин бир күн бар, бир күн жок теңге дейт. Андыктан адам кымбат болсунчу, адамдарын жашаган заман кымбат болсунчу, бөксөрүп калган бүгүндө чөй-чөгүбүз толсунчу, бакыт кушуп байралып калкым колубузга дойгонсунчу. Мынакей ысык көл сенин бейишиң, сарырык болсо жемишиң, болбосун Нурсултан кейишиң. Бензинди бирок айта албайм, сен кымбатсың мен үчүн. Ысык көлгө ташталган кадам болсо, ырдоого менде дагы чаман болсо, аликтин алган алкым бар болсунчу, учурашып биrbirге салам болсо, бензин кымбат, газ кымбат деп айттым дейсиң, айтылган Нурсултанда кабар болсо, арзанчылык келер дейм калкыбызга, буйруса оолуучу заман болсо, барысын арзанды айтпай экем ай, Жапаров башчыбыз аман болсоң ай. Тамашаға айтып кетейін, Касым Жусуп атамдай, асылы сонун ысык көл, бал байрамынан окшогон батыры сонун ысык көл. Кийизбаев Эсенбек акыны сонун ысык көл, төрдөмүнөн олтурган жакшысы сонун ысык көл. Бир айдан экин алмашкан губернатор жанада башчысы сонун ысык көл. Жер астынан кен чыккан мунайы сонун ысык көл. Талаасында жайкалган
Buğdayı soğudun ısık göl, hiç kimde joğanday kapkara kurayı soğudun ısık göl. Halkımız var bolsa eken erim degen, Naksi menen kulkumga jеңилбеген. Karakoldan manasçı zalkar çıgat zangıldap manas aytıp teңир деген. Karakoldan Jusuf Kasım asıl çıgat, halkımыздың қазынасын кемірбеген. Karakoldan korrupsioner жандар çıkпайт, карапайым халкындын жемин жеген. Karakoldan батыр çıgat, asıl çıgat, ырыскыдан кем болбосун элим деген. Isık Göl'den Japarov'tay başçı çıgat, menmensinip ardayım gerilbegen. Biriden çıgat buna Isık Göl'den, öldüğünde östeken jerimi degen. Sıylıktın uğuldardı östürüşkön, sıylıktanam Isık Göl'dük elim menen ayeydi. Halkımız nazar salıp karap barın, karakolgomur tөгүп жамактадым. Орус менен Украина эмне болду, бири-биринин уратып кабаттамын. Жүздөгөн адамдары шейит болуп жүрөктөрдүн көрдүккө канакканын. Орундатабыз деп элди эмне кылды, орустар коюп жаткан талаптарын. Эгиз эл ынтымакка келең албай, көрдүк коганча жерди талашканын. Баарыбыз баамдап салып карап көрдүк согуштун эмне менен аяктарын. Кыргызым арыбактан аман болсун, кылымгаң айта берсин санаттарын. Жаркырайдын өсөлү өнүгөлү, жашоонун ачык жаңы барактарын. Согуштун үнүн бизден алыскыды, комуздун үнү чыксын жаратканын майы. Isık Göl gaziyetli